Nos tambe a sigui entrevistanan ku e señora, segun mi ta señora Setny di CBS, i el a duna un pronóstiko ku ta bai ta 35.000, 45.000. Wak, nos di USIBO sigur den Diálogo Sentral ta haña ku e kresementu aki, laga nos ta sinsero, e kresementu aki a bai kompletamente feman, paso si nos por a krese di 16.000 awor aki segun mi nos ta kasi 28.000 den un término korto, i bo ta mira ku nos infrastruktura no a krese, bo ta mira ku nos hospital a keda ku e mesun kambernan, bo ta mira skolnan a keda mesun ku, bo ta mira tambe ku akohida pa muchanan atardi, nos krèshnan tur a keda mesun ku, ke men nos no por akapará henter e hendenan ku ta bini na Boneiru. Mi ta kere ku IND, mi ta kere ku gobièrnu lokal i tambe gobièrnu di Reino, pasobra ta gobièrnu di Reino ta responsabel pa esaki, mester bini ku un plan di akshon kaminda ku Boneiru por sigui krese, pero e tin ku sigui krese kontrolá i no deskontrolá manera ta e situashon aktual.